Come si chiama? Forse non è italiano? Può darsi, chiediglielo in un'altra lingua Esatto, come te chiamen? Pillo, in inglese Ah, in inglese Come te si chiama? Ma no, Pillo What's your name? Lei sa parlare inglese, bravo, venga pure Ecco qui, guardi, qua c'è il cabinetto Pillo, fallo uscire subito Ah, io riesco a parlare inglese Prego, venga, ha fatto tutta? Bravissimo, senta, vuol dire qualcosa in inglese? Vada, ma dove è andato? Giovanni, venga qua Vada, dita Bravissimo, ha detto vinci, perfetto E va bene, c'ha le lingue Ecco qua, prego, vada, il suo nome Giovanni Bravo Giovanni Quanti anni hai? Quattro Da dove vieni? Pillo, nel microfono Allora, Pillo, adesso voglio capire Perché a me mi capisce e a te no Ah, mi sa che voi due avete feeling Mi sa che avete... Senta, ma il nome se lo ricorda? Trovi lei Come ti chiami? Dilla Senta, io e lei stiamo per fare una magia È pronto? Le faccio fare un sperimento Guardi, non si preoccupi Allora, lei deve dire ai suoi amici cosa sono queste Vada, glielo dica Sono due Lo dica forte al sarmofero Allora Corda Sono due corde, bravissimo Secondo me questo è ubriaco Ma che ubriaco, Pillo Ma i bambini non bevono Non dire scemenza Allora, se non bevi Ci avrà una sette dell'ostrega Senta, lei vuole questa O lei vuole questa? Se lei vuole questa Non vuole questa Se vuole questa Non vuole questa Lei vuole questa O lei vuole questa? Questa, bravissimo Tenga pure Faccia esattamente come io faccia Guardi Sà Scusi, ma Sà le vitamine che mancano Sà Senta, ecco va Prego, vada pure al posto Si accomodi pure Ce n'è uno Facciamogli un applauso Venga lei che sa le lingue Ecco qua Ecco qua, bravo Dica il suo nome Bene, non ci importa niente Emanuele Come non ci importa? Emanuele Emanuele Bravissimo Sì, teca questa Faccia esattamente come io faccio Sabadini Oh Chava, voilà Ma cosa combina? Ma questo mi amassia Pillo, ma tu ti devi spostare un pochettino Ho capisciato Dica questo Chava, di Chava, voilà Voilà Tiè L'ho fregato Chava, chava Voilà Ma cosa fa? Soffi Soffi, ma lei sputa Chava Voilà Quindi Billo Ha visto? Io e il bambino Abbiamo tutti e due la corda Zaza Ma come la corda Zaza? Ma cosa combina? Ma cosa mi fa fare? Tenga questa che è meglio Non mi faccia fare figuracce Et voilà Come vede il Zaza? Billo, no No Ma cosa fa? Ma mi fa fare? Tenga questa che è meglio Ecco qua Perfetto Et voilà Billo Billo qualcosa non funziona Qualcosa sotto quel cappello non funziona Tenga questa, piano piano Ecco qua Ma è proprio Ma Che leone Leone E il leone? Ti piace il leone Non ci preoccupo Ecco Tenga la pompa per piacere Perfetto Ma cosa fa? Ma ci copina Ecco qua Mi dia la pompa Tenga il palloncino Ecco qua Adesso il bambino Prendi il palloncino Fa due notte il palloncino Billo Ma il palloncino non c'è più Cosa? Il palloncino Diggi Il palloncino non c'è più Ma cosa c'è lei? Mangiato, digerito lei Ma cosa combina? È partito Il palloncino Povero bambino Billo Ha perfettamente ragione Il palloncino era scomparso Vabbè A me mi sembra strano Sa Il nodo al palloncino Glielo dico Lei si deve fare il nodo al pistolino Ma no Sei tu che devi fare il nodo al palloncino Ma che schifo Ma se lo farà lui il nodo al su C'è quello Per cortesia Devi chiudere il palloncino con un nodo Se no vola via Ah adesso scapisciato È tutto lì il problema È tutto Tutto il circo Guardate Nodo Nodo Adesso si che Adesso ho proprio capito tutto Ecco qua Guardi Ecco qua Tenga la pompa Tenga la pompa Bravissimo Wow Yes Ha visto? Nodo Nodo al palloncino E devo fare il leone Giusto? Un leone Esatto Ecco le zampe Si parte dalle zampe Le zampe Succedono tutte a me Stia fermo lei Ma non vedi che gira tutto il circo Ma mi succedono tutte a me oggi Ma dimmi via Ma impegnati un po' Impegnati un po' Usa un po' di cervello Eh Eh Allora Oh Ecco qua Tenga la pompa Prendo la pompa Tenga la pompa Tenga la pompa Vabbè lasciamo stare Mettiamo via la pompa Ecco qua Oh Ha detto che voleva Un leone Giusto? Molto fa Sono esperto di leoni Guardi Per fare il leone Ah senta lei Venga qua al sermofero Dica Il leone Lo vuole maschio O femmina? Femmina No femmina Maschio Maschio? E' sicuro? Si decida Cosa c'ha il leone maschio Che non c'ha il leone femmina? Vada Lo dica pure lei La cresta Quella intorno alla testa Scusi Quella è il gallo Eh no Villo comunque Non è il gallo Vabbè A parte la crinina Cosa c'ha il leone maschio Che non c'ha il leone femmina? La coda Prego Guardi Gli lo faccio vedere io Guardi Questo vede Il caratteristico leone femmina Lo riconosce? No E' leone femmina Esatto Ecco guardi Adesso glielo faccio Faccio vedere il leone maschio Guardi Molto semplice Eh voilà Villo Villo ma non così esplicito Faccio vedere il leone Villo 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 Faccio un bell'inchino Che lei Hola Bravissimo Emanuele Sì Villo Sei stato un po' troppo birichino Io Villo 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 ma non così esplicito Villo ma non così esplicito